ក៏សូមគោរពជម្រាបសួរទៅដល់បងប្អូនទស្សនិកជនទាំងអស់ព្រមទាំងសប្បុរសជនទាំងអស់គ្នាដែលតែងតែចូលមកជួយគាំទ្រ រវត្តបានធ្វើដំណើរទៅដល់ទៅដល់ពូសាត់ពូសាត់ហើយទៅបានហ្នឹងឯងជួយនៅចាស់ចាស់ឲ្យបានទទួលទាននៅនំបញ្ចុកដែលឧបត្ថម្ភពីបងឡាវច័ន្ទហើយបន្ទាប់ពីនោះមកខ្ញុំក៏បានជម្រាបទៅដល់បងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាសូមរួមចាំទស្សនាអំពីការធ្វើដំណើរ នៅក្នុងខេត្តពោធិ៍សាត់តាមបីទៅជួបលោកយាយម្នាក់មកតាមដែលគាត់និយាយគឺថាអាយុគាត់ដល់តែ89នោះគឺគ្មានកូនគ្មានចៅគឺនៅកំព្រីអត់នៅទីពឹងហើយក៏ពូវត្តពូទូចពូតៈគឺពលគឺរាវុធហើយនឹងពូនទូចហើយនឹងសុភាពបានធ្វើដំណើរទៅទីនោះ ដើម្បីយកនៅជំនួយដែលឧបត្ថម្ភទៅដោយបងរីបងរីឬបងរីបាត់បងរីយួរខ្ញុំព្យាយាមខលបងប៉ុន្តែអត់ឃើញលើកនឹងនៅតែព្យាយាមខលឥឡូវមកដល់វេនបងហើយយកទៅជូនដូនចាស់85នៃកំពង់តែមានការយ៉ាប់យ៉ឺនលំបាកគឺថាជួយបានជាគណៈគណៈជាគ្រាជាគ្រាប៉ុណ្ណឹងឯងហើយក៏បងប្អូនទាំងអស់គ្នា ក៏សូមអញ្ជើញទស្សនាបន្តនៅដំណើរអ្នកទាំងបីទៅពូសាត់ហើយនឹងទៅជួបលោកយាយ85នឹងឯងអញ្ចឹងក៏សូមទស្សនាដោយតទៅតិចទៀតមកថតមកតិចទៀតថតណែនេះឲ្យងាក់ខ្ញុំធ្វើឲ្យនេះដែរគាត់សុំអឺអ្នកសាស្ត្រនៅបាត់ដំបងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំជួយប្រសាបាយកើតទេណោកើតយាយគាត់មិនសារហ្នឹងបងហាប់មកហើយហើយបងហាប់សារហ្នឹង บ่บ่บ่กลับกลับเจอเออละยัดๆๆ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 ๆ
ແລະຍັງພໍຕໍ່ໃນເລືອກກິດຈະມາກິດຈະໃຫ້ຢູ່ໃສ່ສະອາດໃຫ້ເກີດບາດຍັງພໍຕໍ່ບາດຍັງບາດກະຊົມກົບຈໍາລຽບສູ່ພວກແມ່ບ້ອງບ້ານລະດິຂ້ອຍບານໂຈມມາດອກຈູບນັງລົງໃຫຍ່ພຕົນບາດໄດ້ກອດມີປະຈຸນຕະດອລ 85 ឆ្នាំបាទដែលគាត់រស់នៅតែម្នាក់ឯងកំព្រាបាទហើយគាត់មានជីវភាពខ្វះខ្វាយខ្លាំងមែនទែនដោយសារគាត់មិនមានកូនមិនមានចៅដើម្បីជាជំចំគាត់ទេហើយគាត់រស់នៅនេះគឺបានអ្នកជិតខាងគាត់ជួយបាទជួយគាត់ជាបាយជាទឹកជានំជាចំណីដើម្បីជួយទៅគាត់បានពិសាបាទហើយខ្ញុំក៏បាទក៏បានមកសួរសុខទុក្ខគាត់បាទអញ្ចឹងជំរាបសួរលោកយាយបាទលោកយាយមានឈ្មោះអីដែរលោកយាយជួនសុន ជួនសុនលោកយាយណាចាបាទលោកយាយឈ្មោះជួនសុនចាបាទហើយលោកយាយមានប្រជញ្ញប្រមាណហើយឆ្នាំនេះលោកយាយជួន8 9 ចូលកៅហ្នឹងបាទហើយលោកយាយរស់នៅតែម្នាក់ឯងតាំងពីដើមមកឬក៏យ៉ាងណាលោកយាយនៅតែឯងនៅតែឯងលោកយាយណា បាទហើយលោកយាយពីដើមឡើយមកលោកយាយមានស្រុកកំណើតនៅណាដែរលោកយាយថ្មគូលថ្មគូលបាត់ដំបងតាមមើលខំគុំឯងចាប់ដំណរនឹកចឹងបាទ
เนี่ยคงเนี่ยอําเภอគាត់ស្ដាប់មិនមកគាត់ថាមានកាយបាត់មិនហ្នឹងមកគាត់មានកាយបាត់នឹងមកហើយនេះខាងមេភូមិបាត់ត្បូងគាត់ឲ្យមកហើយចាក់មកអូលោកយាយខ្ញុំចង់សួរលោកយាយបន្តទៀតថាតើលោកយាយនៅឯស្រុកបាត់ត្បូងហ្នឹងណាលោកយាយមានកូនមានចៅមានស្វាមីអីទេលោកយាយ ແລະຍັງບ່ອນຍັງອ້າຍບ່ານຍັງຫມໍຕາອໍກົດສະຫຼັບໃນສະໄໝນາໄດ້ສະໄໝນັ້ນປັ້ນຢູ່ឆ្នាំໃດກົດສະຫຼັບໃນກາຍນີ້ຊ່ວງ 3 ກົມຍົ້ມລູກໃຫຍ່ກົມຍົ້ມກົມຍົ້ມກົມຍົ້ມລູກໃຫຍ່ກົມຍົ້ມກົມຈາງມາໃນສາກົນຈາງຕາລູກໃຫຍ່ກົນຈາງມາຊ່ວຍລູກໃຫຍ່ບ້ານຮົບຈົກໃຫ້ອັນອີ່ເດລູກໃຫຍ່ກົມຍົ້ມບາກົມໃຫ້ກົມຍົ້ມອ່າອັນຈັ່ງລູກໃຫຍ່ຕັ້ງປີໃດລະກຸມານະພິບມາຕາລູກໃຫຍ່ປະກອບການງານຫມົກລະບໍໄວໄດ້ລູກໃຫຍ່ນໍາແມ່ບາດາຕູ້ກົມເສຍມືກະບາດຂ້ອຍຕູ້ໄອ້ໄປຄແ
Bà sắp tu sâu. Ừ, chạy sắp tu sâu. Răng tụi đi bọc cho mẹ áo khiêu. Bà lộ giấy ở miền bà chôn 89 châu cao sắp. Hay lộ giấy chứ mô hờ Chuôn sân. Chuôn sân, đài ruột nợ khai bật đầm bong. Bà phung kiên keo mùi không cố khmung. Bà sọc thmo cố khai bật đầm bong. Bà trai ở nơi lộ giấy. Dạ. Bà hay bà chụp bọn này lộ giấy tranh bì sọc thmo cố hai. Bà tranh bì khai bật đầm bong hai. Bà lộ giấy ban mà ruột nợ phung xa mạc kì. Không xa mạc kì. Bà sọc bà càng. Phong xa mạc kì không xa nam prét sọc bạc cán khét phù sát. Đây là miền ca ruột nữ phương phía xa nạ ả sài đó là Nhiệt nẹ sọc. Đây có miền ca nát sâu đây có nẹ phương bôn phương tiên đây. Bạn hãy bàn quạt phương tù mọi nơi giang ở chuyện tự chung đây. Bạn hãy miền cổ sông thay nó cũng phong xa đây để miền tự chất lo đây. Miền ca nát sâu chùi chinh chêm quạt đây mình kết thạc quạt chinh mình chịu phụ mà đây là bỏ dưỡng ấy nè. Bà là ngày hãy nhóm của miền ca nó đã xô bán đừng đồng nâng lịch lưu đọc khang phục nhóm nít của phục nhóm ở vùng miền là vậy chả gần màu tì cứ đợi nó mà phòm vô thải ca tỉnh tuổi vì khang bong ở vốt. Bà khang sắp rõ chun chiếm xe là ông ri. Bà chiếm xe năng lục ông ri để quạt nâng ở bà tê hà mà rích để quạt ở bà thăm chùm nuôi thải ca tỉnh ổn nít đồng bây ở tình cường bộc bỏ được phốp và đồng bây chạy chun từ đó nẹp sát nẹp sau đồng bây ở chạy chun từ đó nẹp sát nẹp sau chiếm sách chun chạy chạy riêng để ọt miền câu miền chai và dô phục chúng tôi chạy côn của bạn này và mụ mật nhóm sẵn hà dây dô nhóm tiết rất là sẵn hà tiết dô nhóm thơ chạy côn á và hãy thằng này dây sẵn chạy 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 hay một ngày ní cứ miền tràn mục đai nát lộ giấy và miền co ha sập cả lô mi mười cây trái kho mà du trái nghiết và trên cha tầm so mi trên co so bẩn sập bù đọc luôn bù đọc luôn quách và miền sập bù bọc cả ao và miền sập bù bọc cả ao miền mi trên miền co tật trái miền tật đọc luôn và miền mà sét miền tật đọc cô chơi miền tật trái và ai prom tiếng thạ bị ca phong đai miền thạ bị ca mua chấm nón phong đai làm bay chung một dây ba chân nhom có trong xua một lục dây tình tôi tiếp ba tại phố tha khung ca luôn năng ít ta miền nẹt chui mưa lục dây vì tật đai tật chạy thế lục dây ôm sấy ôm sấy bà hay chân ôm sấy còn miền tiền để chuộc này tạm đó giống con tia đại lục dây ru nấu đầy quạt đầy quạt bà sông sông là sông con nấu á sông bà sông mà bám chập sân núi mà sông bà lại rồi lại quạt sạp bà chẳng bà này ta lục ôm sấy còn miền chất sọc rồi ha cái chúng bà là sông con là xa bà con là xa mình tên mà có miền chất sọc rồi chui từ đó lục dây bà hay ổn tạm miền tiệm bên dây làm bấy xuống nón từ lục dây xuống chơi bà
chăng dây chuẩn bị xô lục dây bà chăng chăng bị bục quát lạc lạc chăng bà bong bong gọt xu hai ở hai tay chào admin sầm nô ấy xu ấy gì châu chỉ đặt tê cả nè lục dây đã lúc nào tin đi chăng ban là lúc ôm hàng cối còn tục chiều tôi chỉ mà tai chăng và xa tập chân bọc quát á và chăng lúc giấy bị xa bài hết mấy nhá được xa xa ô ngày này bài cùng thì ở tiền trần đòn á và ngày mà đón vậy chung ca bay đón chung ca buôn đón hôm ở sông mừng làm việc tục tục câu là nó khương khiên chim mặt và lúc giấy bà vậy bà chẳng phong tu như việc phải xuống và thay thế xong chơi bà cứ khi mình xuống quật trang đấy của họ đại xa đại xuống trang tệ cứ quật mình cả mình chỉ bị chôn chặt trên nạc cằn để chơi thứ hai hay là mỗi tiết cứ mơ cả lang thang quật tới cứ cá sọ đục này quật o bị quật giống khai lô mình phải hạ sống kiệt bỏ quật chẳng khi mình ai chờ xuống quật và to tiết tế mình tại bồng một quật năng điệp rõ phim chạy thải ca nâng chạy chùm nuôi hay chùn mọt đỏ quát và hôm nằm vô chùm nuôi mà chùn quát hai chìa và xoay nâng nhóm bát của tôi là có sông một phiêu nêu tất đọc máy bóng ôn được cao bởi tế thức nông bởi tế tình ốc và mến thải ca cứ chùi quát tạm là tập hiếp và cứ chùi tạm là dễ nhóm bát của tôi của tạm của vụt của bạn và tạm là nạ của bạn đây và mình lại mình vô mặt đỏ tế để xa mến ca nó sâu quát hay có sông lại nó côn tất đó ông bỏ ông xây mình chặt tiệt để còn miền cà nó thật sâu mình nghe rô bàn tê tự chặt đời thầy thà để mình chuộc sạch nhiệt tình tích để ao tiệt nơi hai chân châm và mình nghe tê nói nó giấy và thầy ngày nít cuộc nhóm còn đập bom nôm vô ở thẳng ca nâng xong rẽ mua chùm luôn vô mà chạy chùm bộ giấy hầu ở bàn nhiều ngày và nó nói giấy và chân ngày nay đã cứ nhiều màn pom loam là thảm ca rồi bắt sọp rồi chôn dương đại quan miền chợt sạt thiệt chia đẻ thà ôm nát đồng giấy nát bạn quan miền chợt sạt thiệt chia đẻ thà nơi nông ca chay đầm lên nơi ha cả đôi chi cứ được ôm một phong bò phong xem xem ba nằm bay chui từ đó chặt cho đi cả đôi chi thịt to là chắc là đồng giấy nát hay thảm ca nút mua trái bàn mau pì lục ôm ri bà lục ông ri đại con luôn đơn giản rồi làm rách lục giấy bà đại miên là con ông thọ mo chấm luôn là thạc ca đại trái pom no mo ní cứ miên thạc ca chấm luôn mùi rồi đà la bà mùi rồi đà la ní trái vô từ tên dịch tây vật thô đại miên là ông co mi tây kho sầm bu tây nghiệt tây cha tâm ông bơ bị chay score tập đọc cú ba đang sầm bu bao cả áo đang tập tây đã mà đam bay vô mà cô chú lục dây và tục còn đã đọc lại này chi phía lục dây đấy hay cái nông lúc có trả ưu thật chụp nái thảo ca ở mà phê bay mơn bàm phôn bà chẳng thảo ca đã nơi xe xóa cứ bị ca tinh tây và thô ní cứ nơi xóa đọc là mùi mơn bà đọc là mùi mơn mà phôn bàm rồi bà chẳng nhóm ba đã nóm dục thập cá đi đầm bay mà bà cô chung lục dây và bà cô mùi rồi đà la lục dây nè bà chẳng là thập cá đi cứ miên chùm luôn đọc của mùi mớn mà con bàm rồi bà hay sở rộp tầng ốc cứ tầng tây và thâu tầng thập cá cứ chùm nuôi tầng ốc đi cứ miên chùm luôn mùi rồi đà la lục dây nè bà chắc là xong lục dây từ tua job nơi thạm ca đặt lại ra rồi bắt sọp rồi chôn dương bà hay cái nông nô cứ ông ri đại quan chi mà cha nơi thạm ca hay trong cái đi lục dây ta mi bịa bơ dây làm bay chun po từ bà chun po từ căn ông ri đại kia mà cha nơi thạm ca bà cầm chơi bà chun po của si miền bàn cài về cùng chị chuyện thì chung đi được ăn phong chay ông bà tha bây bàn đồ thì cái đấy bà tha là ông na bà xa thôn xa thôn xa thôn bà ở chỗ ông bán sọc bà cho ông tổ mặt ít cực nhưng mà
miền support pi đồng bay chun lộ dây từ support lộ phụ mẹ nhom nhà một thôi tiền nát lộ dây và support pi và phụ mẹ nhom hai cục nhom thêm mà thải ca rồi bọc phụ quân trong mà pramern hay là lộ ông hon lưu pramern thêm tiền và pi bay buồn pram pram môi pram pi pram bay pram buồn đọc và ở phụ quân nhóm pramern hay ông hon lưu sẽ đáp ở nhóm thôi đồng nai tam ở lấy từ pramern tiết và quan nạp sắc hạ bê liệt cùng bay thiên thiệt ở cùng chào đồ thì miền bắc ca ca lia cùng chị chuyện chị chung đi từ ông cùng chạy cùng là vậy và bà sa thục sa thục gì vậy bà sa thục sa thục bà chặt đam tiền sống ăn chặt đam tiền chụp đặt đây sọc sọc hai chân ra đây bà sa thục sa thục bà chẳng là cái nhóm bà cả xôm bà cái nhóm bà cả xôm thay nhóm nó côn tất cả là phục mai bong ô tiếng ó bà đại tài tài thì dùng control tiền sơn na là và chân đế là bọc nhóm tiếng bay bà tiếng bay tiếng buôn tiếng bong mấy câu bà UAKC bà UAKC bà nhóm bà của xôm của đội thay nó côn phục mai bong ô tiếng ó bà hay chỉ một xe nó mà chạy này thạo vị ca to bà lại còn miền là chất sạch thiê chế đẹp la cho nông ca bùng pinh nơi ẩm nào xem xem đại chun từ đó nẹt sau gì chỉ sẽ tra chỗ ria bà đại quạt miền tì păng bà khi nhóm bạn cửa xôm thay nhóm nào côn cửa thay nhóm nào côn đừng xôm chun po từ mà tra thay bị ca cả đôi chỉ phục mai bom ô tiệp o bà xôm mà chụp tại sọc sọc phèm bằng côn nước không còn cua xa bà nâng miền là dụ dân dữ nâng sọc sọc phèm là o hai chỉ sẽ nước chụp nước put tập po từ pram bạc ca cứ ở dụ và nã sọc khạp với lẽ nâng vấn đề thế này còn bay kia kia lao bạt bà bà nhóm bà của tôi có xôm thay ẩm nọ côn và xôm thay ẩm nọ côn đó là ông hòn lưu đại quạt ở rốt lý phó nha bà đại quạt ở bàn chùm nuôi thải ca đồng bây giờ nhóm thơ đồng nào bị trông đặc mà là hôn một tuần là hẹt bồ sắt đó là bà con bán tiết bà cứ nhóm ở nhóm chùm nuôi ở nhóm tôi luôn bắt nhóm đi đại nhóm đó chùm lộ dây phạm ơn nó là giấy hai nhóm đang đọt thải ca phục quân nhóm trầm mơ nước thêm chun lộ dây vì lơ tiết hai đang tập quân đập phục mẹ nhóm pi thêm tiết đập bay ở lộ dây xịa xa nói lộ dây và đang ngày hai cái chun po lộ dây đang sọc hiệp o dục quê nói lộ dây và hai nhóm của chun po từ đó phụ mai bằng ôn nẹ bàn bàn chui chùm nuôi cái đây nẹ chui chùm nuôi cái đây chiệp sấy lộ ôm hòn lưu ai quạt chụp tầng phun tầng po tầng trầm cả cả dục và nặng sốc hạ và lệ cùng bay kliêng kliêng lai nhóm ba của tôi miền tập năng tê bằng tạ và nhóm ba đã phụ tạ có xôm chun po tại đó là phục mai bằng po phục ta của dây ôm phu mình bà chia một sách cứ chia mà chặt chùm nuôi ôm ri và đại quạt ban nhà thợ và ca một ta một gốt hay ai phục nhóm trên tên chia đường bò đập hộp đi làm bay chun lục dây và hay nhóm ba phụ tạ có xôm chun po đó phụ quát hay tiền không được cao của tế phong đây bà hồi rộng si tu tiên nguyên ban để chuyện tới chung đôi tập ốc phong chay bà tàu nào mong nái cứ sử dụng hiệp bà để chúng bà phụ tạ có xôm ọc côn xôm chụp điệp liệp phong đây bà bà chỉ trong cơ hội bà miền cầm học khách câu nực hông việc bệnh na đây mình xóm rung có xôm khăn tay ở phê tô vì sản phụ mai bóng ôn tên tên dùng tạm đàn cho nên YouTube tận bấy nẹ bà miền bà ca na việc bệnh mình xóm rung miền ca lên sạch trơn bà chúng nhóm ba tụi tôi có xôm ọc côn xôm chỉ riêng lia phụ mai bằng ôn được nằm đang chụp YouTube chăm chụp nên là vẫn ô về mặt to thì bà ông bà bà nhóm ba phụ vật có xôm khăn tay đang là phải chụp pi sơn nạ phụ mai bằng ôn từng ọc bà này là person bà phụ cái nhóm biên biệt bị chụp chuông chụp chuông đòi bạc na mối xôm phụ mai bằng ôn về ta khăn tay đang là phải chụp chun chụp phụ cái nhóm phong bà ấy trong cái này nhóm ba có xôm ọc côn được xôm của lục lia bà ดิสะดะลงยายนะจิรีบเลี้ยงลงยายขอบคุณนะครับนะมือโกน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 นะมือ
ជំរាបសួរម្ដងទៀតបងប្អូនទាំងអស់គ្នាព្រមទាំងសប្បុរសជនហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាក៏បានឃើញហើយថាអ្នកទាំងបីអ្នកបានទៅនៅទីនោះទៅជួយដល់លោកយាយដល់ដូន 89 ហើយចំពោះនៅអង្គើទាំងអស់នេះក៏ដូចខ្ញុំបានជម្រាបចែករំលែកទៅដល់បងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាបានជាគតិមួយនៅក្នុងចាប់ការពិចារណានៅក្នុងជីវិតដ៏ខ្លីរបស់យើងគឺអ្វីដែលយើងមានជីវិតគឺថាកើតឡើងតាំងនៅមានន័យថារស់នៅហើយនឹងអស់ទៅសូន្យទៅគឺថាវាវិនាសទៅគឺថាយើងកើត ចាស់ឈឺនឹងស្លាប់តែប៉ុណ្្នឹងហើយចំពោះដែលធម្មពលដ៏អាក្រំបាំងរបស់យើងនៅពីក្រោយក្នុងការជួយគ្រប់គ្រងយើងនេះជួយគុតគង់យើងដូចជាផែនដីត្រូវយើងអញ្ចឹងគឺកម្លាំងកុសលនិងអកុសលដែលយើងកំពុងធ្វើហើយយើងត្រូវបានទទួលអ្វីគឺយើងត្រូវបានទទួលនៅកុសលវិបាកនិងអកុសលវិបាក បើយើងនិយាយឲ្យស្រួលយល់ទៅគឺថាយើងទទួលនៅផលរបស់បុណ្យផលរបស់បាបឬមួយក៏យើងទទួលនៅផលរបស់កុសលនិងផលអកុសលគឺនិយាយឲ្យស្រួលយល់ទៀតគឺថាយើងទទួលនៅអ្វីដែលយើងបានធ្វើនៅអំពើល្អផលរបស់អំពើល្អហើយដែលយើងបានទទួលនៅអ្វីដែលមិនល្អគឺផលរបស់អំពើដែលយើងមិនធ្វើល្អ ហើយផលនោះគឺវាចាំនៅម្ចាស់គឺយើងត្រូវបានទទួលហើយយើងកើតមកគួរឲ្យចំណេញនៅអ្វីៗព្រោះអីក្នុងមួយវិនាទីពេលវេលាទំពាស៊ីនៅអាយុជីវិតរបស់យើងហើយយើងគិតទៅដែលថាបាយទឹកនំចំណីដែលយើងមាននៅទីនេះណាយើងនិយាយអំពីបាយទឹកនំចំណីគឺថាយើងចែករំលែកមានន័យថាចែករំលែកគឺយើង មានទឹកចិត្តល្អគឺទឹកចិត្តល្អឲ្យផលទៅឃើញថាឲ្យនៅសេចក្តីសុខទៅដល់ពួកគាត់តែម្ដងហ្នឹងក្នុងការចែករំលែកយើងនិយាយថាទឹកចិត្តល្អមិនមែនជាទឹកលុយទេគឺទឹកចិត្តល្អយើងចង់ចែកនៅអ្វីដែលជាទឹកចិត្តល្អចំពោះដល់ពួកគាត់ដោយចាស់ជរាគ្មានទីពឹងឬក៏ក្មេងអាណាថាដោយ រវត្តទៅជួយចែកតែចែកបាយកញ្ចប់អីជាដឹងគឺថាយើងចែកនៅសេចក្តីសុខទៅដល់ពួកគាត់ហ្នឹងហើយអានេះគឺចែករំលែកយ៉ាងពិតប្រាកដគឺយើងចែកអ្វីដែលយើងមានយើងរំលែកអ្វីដែលយើងមានទៅឲ្យពួកគាត់គឺរំលែកនូវសេចក្តីល្អសេចក្តីល្អនេះនឹងคลายទៅជាសេចក្តីសុខហើយមិនបានជាសេចក្តីល្អคลายទៅជាសេចក្តីសុខព្រោះអីដូចអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺជាមានភ័ស្តុតាងយ៉ាងច្បាស់លាស់បំផុតហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញថា នៅពេលដែលយើងមានទឹកចិត្តល្អយើងបរិច្ចាគលុយវាជាកដាស់ប្រាក់ប៉ុន្តែយើងអាចធ្វើឲ្យវាទៅជាបាយទឹកនំចំណីហើយពួកគាត់ដែលគាត់រត់នឹងហើយមកដណ្ដើមនៅបាយកញ្ចប់ឬមួយមកទទួលទាននំបញ្ចុកគាត់មិនមែនឆ្អែតហើយទេកាលណាមនុស្សយើងគេថាឃ្លានឆ្ងាញ់ស្រឡាញ់ស្អាតណាបើកាលណាពួកគាត់ បើយើងនិយាយទៅថាហេតុម៉េចក៏យើងឆ្ងាញ់យើងមកពីឃ្លានឃើញទេហេតុម៉េចបានជាយើងហេវណាឃើញឃ្លានមកពីយើងអត់មានអាហារទទួលទានៅពេលយើងផ្ដល់នៅអាហារដល់ដល់ពួកគាត់មានន័យថាព្យាបាលនៅសេចក្តីឃ្លានគឺរោគឃ្លានចេញពីគាត់ហើយគាត់នៅពេលដែលគាត់ទទួលទានហើយគាត់មិនបាននៅសេចក្តីសុខឃើញទេ ព្រោះកើតមកពីបេះដូងដ៏ល្អរបស់យើងមានន័យថាបន់មានន័យថាពេញទៅដោយសេចក្តីល្អពេញទៅដោយសេចក្តីសុខគឺចែករំលែកសេចក្តីសុខមានន័យថាចែករំលែកនៅដែលករណា
cứ thả chui nữa vẫn đọc nơi sẽ cái đây tục dốt thì cái đây tục quạt chênh cứ chạy làm lấy nơi mê tá cứ mê tá cứ đo nơi ca sát sát chẳng bố quát mình rước an thả chìa chun chìa chìa mà nó bập hết na thả nạ bập hết na cứ dương chạy làm lấy nơi mê tá cứ như vậy cát mà bị tức chất dương thẳng ơ hay tức chất nó cứ bật cót nè nóng ca chạy làm lấy nơi sẽ cái đây là ó ở khai tới chìa sẽ cái đây sốc hay nâng dốt thì cái đây tục là bỏ quạt chênh bỏ quạt mình sẽ khuyên tế quát nâng mình từ tu và thụ thằng ông nó hay dương xa mơ mơ bỏ táng hay dương nhằm cho ai thầy nế tụ bay kia ao bỏ bay mà cả đáo ý cứ thả dương viên co bay tụ nung chung này chung luôn cứ thả dương mình từ dốt thế đời xa dương ba nơi sẽ cái đây sọc hay vô sẽ cái đây sọc dương miên cực cực hay hay dương mình ai rút tư từ tu bỏ đầy kia chai chị bay kia chọc nung chung này ấy tiết tế bố ấy vì ớt miên sẽ đầy trí khuyên vì ớt miên nơi sẽ đầy tục ẩm bì ca quá khá tế đầy nét đầy quá cần là nhưng kết mơ thà tực biên để dương bẩm bênh vì hay nơi bê đầy vì nơi quá khá cần là rồi cả cò bạc biên dương trời thaym vì trời ta thaym bố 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 chuỗi bản thaym pro ấy có miền lật tập hiệp đạp bay bàn bản thaym tập biếng năng ở bên dễ cứ thà dương thưa thì cái đây là o này cứ mình mén bàn tự đo bộ quạt này thì cái đây là o để thà trời tự tua thế cứ dương chỉ nè bàn bình trà mà mình cứ bộ quạt trời o nơi bề bộ quạt đang thà dương chmu này thưa cả bò để cha chạy rầm lấy tự đo bộ quạt năng trời o thế nhé quạt bàn nơi sẽ đây sẽ bài chật hay nâng quạt nâng ta xa quạt nâng nị dây nơi bịa là o là o hay nâng o côn đó bộ dương đại dương chia nhẹ chầm nuôi khi dương ban mà vẫn cứ sẽ đây là o hay mình nuôi dương dương mình chọn lư nơi sẽ đây nát đây về chia sẽ đây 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 deal cùng ru cùng rơi từ cô bao cái mẹ đấy dương chọn ban nơi sẽ đây na mối đó miền phiệp tuôn là o miền phiệp đang từ tua dọc nơi sạch đây là ó đại dương bộ côn từ đào quát hay dương lư đào quát đã ó côn đào đào bộ dương chẳng nông ca chạy tay còn là vô tha dương nơi này cứ dương là sập bô sập bài cứ dương chạy làm lấy tụ bằng phổ chùm núi mặt đô la đấy mặt đô la prap bằng phổ được ó khnì và trăm tà pram phía rồi âm pi bì du YouTube đặc buôn channel đấy nhóm tây giáp ngôn này giáp giang mấy tại mà đô la thì hay pram phía rối nó không mở rối phía rối nó không cao bởi dù cứ nhóm ọt miên phía đây thì nâng hay nẹ tặng bay tặng bốn nó có ọt miên phía đây đã trăm tay mỗi đô la cột nâng hay mà nẹ và chúng nuôi ta pram phía rối vậy mình bạch đó đọc pram đọc mà phây cái nhóm nó cứ thả ọt bạc định bàn bùa này thì phần ta này nông chùm nuôi để khi nhóm từ tua ban nông ca để sọp sai mình men chỉ nông ca đây những kia cứ việc cầm sổ rồi phía rồi bên tay nấu tay rồi vô lên bộ trăm lang mà rồi bộ trăm lang ta mà phía rồi những nhóm có treo là vô lên chả là cứ mình bạn định bạn pu này thế là ngày trên bên tay khi nhóm rì rì nông ca thuê chùm nuôi bên này cứ chia chùm nuôi group con hay bong phôn thằng ốc này xong bay mà cạn mà sen mà riết bong phôn trong thuê cả bàn đấy nè đã chịu xong sẽ bật chân mắt mà đồ la xe chmua khi nhóm nâng chạy ở bàn smart khi này sẽ cái đây là o nâng cứ bố thà xôm ạ nổ mô tình yên nâng cứ thà xôm trey o nâng xôm trey o dốt nơi sẽ cái đây là o để bố dương bàn thơ cứ nâng miền này thà ạ nổ mô tình yên dương xà thụ nâng cứ thà dù là prôm xà thụ dù là prôm hay dương chạy nơi sẽ cái đây là o bông phô ôn thằng o mực xài video nâng bàn sẽ bài chật khá nà lỡ dương bàn phòl mệnh hay hay nhóm được bằng phôn được ăn nước được bằng rí có chuyện này bỏ được cha hay có ban sự cái là o nắng nhà một nhóm nhà tự đào ra vốt tị bài ấy nè nè người rí vốt ban tự tinh bài tự nông chuyện này cứ chạy đồng lấy sự cái đây sóc tị bùa này hay hay ra vốt ban vô tự chạy nè đây cầm phong tà trơ cá tị pram ấy hay mùi tiết ra vốt ban thua nơi sự cái đây là o thằng o này hái có thua chỉ biết ố hay nè đại ban tu sanh sẽ bài chết đái cứ ti pram mùi cứ dân phương mà đong ban pram mùi cứ nom sẽ cái đây sọc chạy lấy cục ti cái lại nữa nè ngay cứ chia sẽ cái đây là o
nâng sẽ cái đây là ớ cứ vấy chứ chị bón cứ chìa vấy cứ chìa cổ xóa cổ xóa cứ chìa vấy cứ bố bênh tại đâu sẽ cái đây là ớ và cóp tại đâu ý mê tá cả ra ná mụ thị tạ ở bê khá mê tá cứ ca rộp án sát ná mình rửa chả cứ cả ra ná ca chui rầm lệ nâng sẽ cái đây tục mục thị tá nâng gọt bàn sọc hay dương trích ớ hay ở bê khá nâng bê đầy dương chui bàn phần ná cứ dương từ tuôn dọc phần nâng đôi cảnh đá và cóp tại đáy bàn nhà chúng nhóm bạn mai của mốc mốc chấm ổn có số mà trường riêng bị bằng phổ ổn từng ổn nếu bởi màn phần nét để rùa nơi khu nông xã rốt ảm rích thì cổng trò lốt rốt nọt khả lãnh ná nâng vô lập lập chụp bằng phổ ổn xa chỉ thamay một đoàn tiết nơi xài bị tổ chỉ bằng tòa mật tốp hai nâng môn nâng lý có số bằng phổ ổn từng ổn nếu chui quam trớ cho subscribe mình ạ mối trong buộc channel của tạp tui bố vốt bởi tiền UXKK xe channel là bọc nhóm phòng đáy hay complete cho nhà được cần đăng đảm bây từ tuổi 3 này xài video thamay để phụ dương khu nhóm được ổn upload cho tôi khu nông channel là bọc phụ dương nị mùi cứ ban từ tuổi này xài video nó ra chạp ưu hoàn toàn chật có số mọi bọn phụ ổn được ổn nị sốc cái sợ bài chật cầm nất là ổn hay nâng bọc cọp mục là bò rộp xì miền ban chụp nơi có là giá là mất chụp sụp đầy bật này dây bật bọn tên tư tí nà nó mà tôi sẽ đầy sốc chôl tôi không cổng cổ xa cứ thả miền hồng xuôi chẳng có xong chỉ riêng liếp đôi sẵn khai màn phần này tiếng có vừa lập chụp bọn phụ ổn xa chỉ thamay nước xài video chia bằng tòa tiệt bát xong chỉ riêng liếp bát.